Nijang Karbi Anglong Hamren Hithi Barim along bike kachingkoi ahir kangtangrak ajok inut apran kedam nang. Diphu arongsopi Ru Semson Sing Ingti amir biri along karlitang Ru Semson Sing Ingti aphan amahang kethek arni katalon. Dillai Press Club pen ningkan isi kechok katalon pon. Nijang Karbi Anglong Hamren arongsopi along inut APDCL Electricity along kam klembangphu Hundor Sing Teron alangli office Council Assistant mate OCFA arpusi keklem abangphu. Alangli adap apor office kedam bom ahut Hamren ahithi barim along ihum Espresso ahem konglong alangli bike pen kapachetongdun ahir kangtangrak pen ajok alangli phu along amek thetan kedokok pen ajoksi alangli Hamren Civil Hospital along an ponlo, bonta amek kethe dung ajok doctor atum refer pidunsi GMC along an pon bom ahutsi tovar ebeng an alangli chevoijuilo. Hundor Sing Teron kapamo tekang ahem asor lapen asomar bang kethom aphan chepamo tekanglo. Bonta ahem asor lapen asomar bang kethom atum aphan Karbi Anglong kethe kiding atum pen ravek nangji pusi ahem bang lapen aron arap atum pen choningri padopon. Hundor Sing Teron alangli ningkan isi abat dochet anvet lang pusi ahem asor pen nangpachinidun. Hundor Sing Teron alangli arta ningkan 42 aporsi chevoi nangjuilo. Bonta isi ningduk meme alam abang Hamren Civil Hospital pusetsi doctor ave lapen nurse ave apor pen kenangsot ahut tame doctor kavedet ajok pusi rong arat pen lamthe paklang rinti. Kethilot Hundor Sing Teron aphan hospital pondet aphi anta doctor ave kehang dam nangchetorok anpin pusi nangpachinidun. Hamren pen Bidyaram Engleng report, Karbi Daily News. Hospital nanglelok ta doctor ave, jar ave mar anke. Anke ne pe ha Guwahati si nangtoi anke tovar ebeng ansi. Pithin chevoi nangjuilo. Ladak e un-e pu amat doctor ave ajoinelo. Amat ne isi choningri ingtung abang osomar bang kethom avelang. Anke chepaporhi thekthelo ne pen ta jat ta kaporhi ta ave, ta ave, anke osomar atum aphan le nanglangpi anta la anta ne ning samlo. Osomar hala kleng abang ke sapsui kaporhi dolo apot. Amat anke hala aphan le nangpipi anta ning sampo. Second year non exam tokpo ho. Anke hala lo susu abang ta non exam tokpo second year aphan. Ha Guwahati na Bodoi alongsi toidun. Akleng alam lo lake. Mane neliphan det ke ne chepaporhi thekthelo, hem ta chelang thekthelo. Thangta ave hem ta. Kan isi ra chitim aksi dolang sakori ta kelo. Accident detlo, accident det voiphit ilitum Hamren Civil Hospital pule emergency keso kelangji aphan dak doctor inut nangphuphi. Hang dam padi krim si doctor inut banghini vanglo, saline pilo, dak pen un-elo cheponnoi pu Guwahati refer nangpilo. Halaso refer nangkepi along ta ambulance along doctor inut ta nangtoidunde. Nurse nangtoidun. Nurse ta nangtoidunde. Doctor Tuliram Ronghang sir akehai aphan neli kachiningri kangtung abangke Hamren Civil Hospital pulo tangte dak isi themuchot pulo dak doctor abang kenangsot. Ilitum staff hoi pen tame lapen council asor pen tame sorkar pen tame alangtum aphan labangso akerap abang pivek nangji lapen laso a-post tame ahem asor aphan tame kepaklem thulongji aphansi neli ahin pen ke chiningri pidunlo. Si osomar bikrai lang na helo hoi lang nangpo kethe keding atum ta. Kesung keboi anta rap nangpo. Thangthang niphai 8 arni kangsam apor Diphu rongsopi along kedo Ru Semson Sing Ingti amir biri along KSA Semson Teron faction atum pen karlitang Ru Semson Sing Ingti amahang kethek arni talondun. Bangso ketalon along ahin ahin pen KSA klembangphu atum armung chepangrumsi Ru Semson Sing Ingti alamo chethan chemupon. Lapen minute isi an arnam ardom ponsi pajutpon. Lapen ke KSA DDC atum pen isi rat aphan mate Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kepachinipon lake madu akethe keding atum punoi ilitum Ru Semson Sing Ingti aphan amahang kethek arni ta talonpon nangji puta pachinipon. Diphu pen Sarlongki Tokbi report, Karbi Daily. Karlitang Ru Semson Sing Ingti, labangso Karbi Anglong a-district nangkevanpi abangphu, pini abangke alangli 113 years alangli birth anniversary pini abangke choklo. Lasi nelitum ladak abangke song pini ne pu lapuson pupe. Nelitum patirpi ponlo labangke Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee pensi alangliphan candle isuvet pen sitame alangliphan chikimo asai deng ponlo. Lapen abangke neli isi Karbi Anglong along arat atum aphan lapen penang an dak a leadership kadokave atum aphan kapachini kangtung abangke lalo. Ilitum district nangkevanpi abangphu aphan mansini ta tingne nidet nangji lapen alangliphan aman apen pen chenglok aningkanvang sitame alangli a-birth lapen a-death anniversary dover. Laso abangke ilitum apor kaprek kaprek ilitum langdamdedet ra candle isuvet pen sitame alangliphan ning chepangsam pen kaidun asonte pusi ke penang an arat atum aphan sitame pachini ingtung. Isi a-message kipi kangtung abangke lalo, Karbi Anglong Autonomous Council jasemet pen neli penang an toda pen sitame social media langlo, sitame labangso Ru Semson Sing Ingti akachimo, kachikimo labangso step kedeng pon alanglitum aphan neli deng pon longle. Lasi labangke nelitum Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee ahin pen sitame isi. Pini Thangthang niphai sirkep adap porphai kre-isi apor malom pen Dillai Press Club abitung an chingrumsi pini ningkan esek kechok apot kechengsi Foundation of Dillai Press Club mesen pen totpon. Bangso ahut kadokave maiphu chunbang lapen members an chetongsi him kedok mate cake sitame ingthanpon. Lapen lamthe kenangsot an chethanponsi pini bangso ajaimek mate amei mesen pen pachunpon. Bangso ahut aman kedo Karbi poho lapen calendar kepajirpon asai ta dengpon. Dillai Press Club maiphu Bijoy Rongpi pen kapachini ateng ke kedamtang aningkan niphai sirkep Thangthang achiklo 2022 arni Dillai Press Club sengponlo lapen pining 2023 pini Thangthang niphai sirkep achiklo an ke Dillai Press Club arta ningkan isi choklimlo pusi pachinipon. Puthot bangso amei jutdet pen kadokave pherangke an an chorapet lo pensi pini mei pajutpon. KDP pen Wilson Bey report, Karbi Daily News. Pini 2023 an ke ningkan isi nangchoklo. Lasi nelitum ning cheparonglo. Labangso nelitum pherangke dak prekjam house pen correspondent atum do. Lasi nelitum dak ning cheparonglo. Nelitum him kedok tame nelitum thanlo. Lapen ke nelitum la-an kethe ke nelitum ajakong kebo pen apotsi alohi kethe atum aphan tame nelitum chopha thekthedetlo. Bonsitame nelitum pini ladak ning arongpiklo, lasi nelitum kadokave aphan sitame neli akeropi pajir pensi neli lamthe ingtangpo. Kardom. মই সমূহ ডিলাই ৰাইজক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। বিগত এটা বছৰত ডিলাই প্ৰেছ ক্লাবক সকলোৱে যিটো মৰম চেনেহ আগবঢ়াই বাতৰি সংক্ৰান্তত আপোনালোকৰ যিটো সহযোগিতা, তাৰ বাবে মই নতুন বছৰৰ শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিলোঁ। আৰু প্ৰত্যেক সংবাদকৰ্মীয়ে সমাজৰ প্ৰতি কিছুমান দায়বদ্ধ আছে, তেওঁলোকে যাতে সুচাৰুৰূপে নিজৰ দায়বদ্ধ সমাজৰ প্ৰতি নিজে পালন কৰি যায়, সেইখিনি কৈ মোৰ চমু।